Ecche benne di boro program-an lamba no guribong. Aro onnanno bhantettuno se dhoronor dhormo desona no sunibong. Tumi do bekkune hobor po, ei program-an ayojon gora oyede olode geng-o sombonde. Toma mondirot je ekko geng tumi protistha goror, te se upolokke gurinei ei program-an ayojon gora oye. Senotte ecche durotto jehetu Gorba bhante ama idu ecchon, tara tomare se gengor hoidenai detail bujei dibe. Bana se gengo hoidenayo tomare upodes diye obo. Senotte ecche ekjon guri bhante tomare dhormo desona hobode 1 ghonta moto. Senotte mui hujuli gurim iyot jara jara nahi volunteer ago, ekka gurogun bej hijik hajak golle mane sigun ekkena bujebatte chesta goccho. Aro tumi iyot jara iyot eccho, bekkune jettur paro niribili gurinei hoda batta no hona, hutte hutte guri iyo hoda batta no hona, ekdom niribili guri thebatte chesta guriba. Jehetu dhormo desona hode somoy senne bisringhola ole mane hoye boro gom no lagede, sunye unoro gom no lage. Senotte tomare onurodh gurinei, te ekkene toma sidu amar bishisto Gorba bhante, mui tara hujuli gurim, mor aguso Venerable Santathika Thero, tare mui siddigun hujuli gorongor, e sobabot te ta dhormo desona bile dibatte. Sadhu, sadhu, sadhu. Trisoronore bondona janeinei, otitor joto Sommok Sombuddho ei pittimiyanot jonmo oyon de, jonmo oinei bohut sottogunore ei songsar chokrottun mukto guri dijeyon ebong bohut sottogunore jara mukto obar lai bijibo sari dijeyon, se Sommok Sombuddhore bondona janangor. Aro bondona janangor Pocchego Buddhonore, je Pocchego Buddho tarao jonmo oinei tarar progga gune, Buddho gune, dan dhormo onore porisuddho guri dinei bohu sottoreyo muktor nirbano bijibo sari dijeyon. Ebong bondona janem iyot Mizoram Bhikkhu Songhor amar prodhan upodesta Priyodarshi Bhantere. Bondona janangor Mizoram Bhikkhu Songhor sobhapoti Kusala Priyo Bhantere. Bondona janangor Mizoram Bhikkhu Songhor secretary ebong iyot jara aro bibhinno jagattun ecche bor bhanteun, ecche amar ei bhikkhu sobhabore tara sobar dinedi sohojogita gurinei amar ei haman gorode bol dedon. Ebong mui moitri janangor mottun borsa bose sigon sigon bhanteunore ebong iyot jara dayok dayika, upasok upasika ubosthit oye, bekkunore, tomare soho 31 lokobhumir bekkunore mor iho jonmor, otit jonmor dan, sil, bhabonar je punyoani oye, or, obo, puriye, puror, purebo, ei punyoani bekkunore bhag guri dongor, dan guri dongor. Ei punyor darai jotokkon tumi nirban lab no goro, tomar dhormo chokku, dhormo gyan thok, siloban oi thei paro para, sot kolyan mitro sob somoi lab oi para. Je sot kolyan mitrobo nirban dhormoan janei dibo, sunei dibo, bujei dibo, lab guri di pare para. Nirban no ona porjonto jodi songsar chokro jonmo ole oi, jidu hule jonmo oda sar, tomar obab onoton no thok. Nei hoda, nei sobdobo hono hale hono jonme no suninei bekkunor porom suk nirban sompotti kamona guri dinedi mui hoyekkan dhormo hoda suru guri dongor. Jehetu sima somporke bishoybostuan nirdharon gora oye, mui sima ama hiju idu Bharotborsho bidire Buddho dhormor hiju gobesona mor mono bidirettun mui bibhinno hiju paribarsik je jinissani dekkong, jiyen ekkena hoi dile Buddho sasonan unnoti obo, se hoyekkani iye. Se gengor pore pore, gengor moddhe moddhe mui hiju alochona guri dim. Sima jinissan olode ekkan jaga, ekkan jaga thik gorana. Jemon manuje dhormo desona sunibatte othoba Buddhore bondona guribatte somoy moto obar lai, bekkune mili juli egottor gurinei, bola bolle gurinei dhormo hamani gorode, janye ekkan jaga lage, ghor lage, sthan lage. Ei todrup olode amar bhikkhu songho ekkan jagat milibar lai, se jagagan olode sima. Te sima sobdoan hitte icche? Sima sobdoan icche de olode Buddhor amolot bhantegune Buddhottun dhormo sikkha se dibbo gyane se sai, otit Buddhoguniyo ei hamani gocchon. Senni gurinei jekke gocchon ole senni Buddhoguniyo ei amolode goronde. Tar mane olode ama Gautam Buddho ei je Tripitokko bidire jodokkani oye, siyan hintu te mone mone ekkan no gore. Tar mane olode riddhi gyane agor je Buddho utponno oi jeyon de, tara hi hi gojjon, hi hi guri jeyon, se hijebe gurinei de Buddho sasono probortito oye. Tale se bhantegunore ekattota guribar lai, tara mukto obar lai, mukto guribar lai Buddho uposot guribar lai adesh guri di. Te hoyede, he bhikkhugon, amucche purnima oston, amucche purnimat uposot gojjo. Je uposot no guribo, tar dukko nagotti obo. Te uposotor pore, jemon ei borsa bacche hintu amar bhikkhugunor age patte patte salu no elo. Ei bhantegune jindi pai jadon, bari jelokkene, iyan gotton doi, uban gotton doi, tar pore manujor bille, jemon amar aro ekkan borsa bojor no elo, bille hintu abar hi nang hoide bhantegune sekke hedak. Tale bille pindo soronot jadon, redo bili mai, indi undi andarot thiye thadon doi, manye doradon, budo dokke degodon, jokko dokke degodon. Te ei senni gurinei niyomani salu oyede. Te jekke bhantegune jindi pai beradon, jadon, gutton, te dayok dayikani onurodh gollakke, bhante, onnanno dhormiyo iyuni bari jelokkene olok guri than, lukki guri than, tara ja ham te goron. Ama bhantegune bana beranne, hakke indi jan, hakke undi jan. Te tara te borsa bacchot ekkan niribili guri borsa baj, ekkan jagat dhormo sikkha ole dhormo sikkha, dhyan gorle dhyan guribar, senne proborton gorle henne obo? Te Buddho hoide, oi, gom hoda. Te siyot oi Buddho proggotti gocche de, he bhikkhugon, tumi borsa baj odhisthan guriba ekkan jagat. 3 mas borsa baj odhisthan guriba, je no guribo tattun dukko dagotti obo. Dukkot mane sobdobo olode Pali sobdo dukkhata, dukkhata mane olode durbhasyo, duskriti kormo. Jemon ami hi nang hoide somajor moddhe somaj birodhi ham jodi guri de oi, ami siyanore hi hoide somaj birodhi duskriti kormo hoi ami. Todrup ei seniye jodi hono bhante jodi borsa bojor somoy borsa baj no dhore, tare duskriti kormo hoi, orthat ottonto harap. Ama pabo bidire bhikkhu je ninda gojje, ninda bidire olode sorbo bego sigonan olode dukko dagotti, orthat duskriti kormo. Ei borsa baj salu goranar pore oide, te bhantegunor uposot guribar lai, amucche purnima uposot guribar lai, ebong bhikkhur probarona guribar lai, ebong borsa bajor pore kothin chibor dan guribar lai, je hi nang hoide amar binoy niyom oye, se binoy niyom onusare gurinei guri simar gurutto oi jeye, jehetu bekkun ek jagat somobeto obo. Te sekke bhantegune bibhinno jagat siyani gottakkoi. Mone gora jok ei jagat ek dola odon doi, undi ek dola odon doi, undi ek dola odon doi. Hodar hodar tomar ekkan biret aam bagan age. Aam bagananot jeinei je judi bhantegun ek jak, sekke do hono ekjon dijon noi ba. 10,000, 5,000, 50,000, 60,000, 70,000, 80,000, 1 lakh porjonto elo. Te bishal jagat sen guri tara jekke gotton doi, hiye dai manuchunore no madadon. Tar pore hiye rajare no madadon, tara raja jagat gotton doi, manjo jagat gotton doi. Te manuchun olo hujje bajer. Ei, bhante tumi iyot hi goror? Ami sima guritte. Sima gotte hi gora pore? Iyan nijor bhumi bana pore, orthat bhikkhu songhor jaga bana pore. Te siyan gora jene je dayokkune hodon de, ami tomare hitte didong? Ama jaga amar, mui iyot oi sok gurinei guri, aot gurinei bagan gojjong, ami tomare hitte dim? Ei senne bibinno hol hojje, udojje, indi hol hojje or, udu hol hojje or, raja ondo hoda bare. Te sidu Buddho prothom amar dhormo senapoti Sariputro Bhantere onurot gojjede, "Anujānāme bhikkhave samujjhātuṃ," orthat olode, he bhikkhugon, he bhikkhugon, tumi sima gojjo, sima bidire tumi uposot kormo gojjo, probarona gojjo, kothin chibor dan gojjo, ebong patimokko abriti gojjo. Te siyan jekke hoye, te Sariputro Bhante ei Buddho sasonor prothom hi nang hoide Rajgrihot 18an iyong loinei loi je bhanteun thedak, se bhanteunore uddesho gurinei guri ekkan sima baneye. Te sima banenei banei ei siyot oi prothom hi nang hoide Buddho ebong ogro srabok, moha srabok hoite Buddho sicchune siyot oi uposot kormo paledak. Te ei senne gurinei guri jehetu bhikkhu songho bishal bari jadon doi, bari jade jade bibhinno jagat simar proyojoniyoto dega di. Te simar proyojoniyoto dega dine bibhinno proshno jekke ejer, bibhinno jamela jekketu ejer, Buddho te hoyede, di dhoronor tumi sima baneyo hoyede. Boddho sima, oboddho sima. Boddho sima hoyede olode hiju nimitto chinnito gurinei guri, siyanore thik gurinei guri tumi boddho sima baneba. Ebong oboddho sima hotte olode boddho noi, hono hittedi bannye noi, nimitto nei, nimitto nei gurinei sima baneba. Ei senotte geng olode di dhoronor, ekko olode boddho, ekko olode oboddho. Te ei genganot Burma bidireyo olode amar ei gengan procholon ecche de olode, ami hobor pede olode, jehetu Burma loi olode amar Buddho dhormoan idu otoproto jorito. Ama Kalindi Rani idu jekke Buddho dhormoan banga banga oi jalloi, sej oi jalloi, sekke Rakhine-ottun, Arakan-ottun, hi nang hoide, Sarmedo Sthobir Bhantere phang guri aninei, Mohamuni Buddho choitto nirban gurinei, ei sidu prothom hi nang hoide sima sthapon oyede Rajanagar, orthat Rajbari. Sidu sima sthapon gurinei ebong sidu Changma bhanteun jara age, Theravador othoba gengon non, obhikkhu ai, mane jara binoy sommoto bhabe non, tarare aro nuo guri bhante banenei banei icche Buddho dhormoan ette ette idu lummei. Te ekko proshno ejette, Burmar geng hoto salot suru oye? Buddho porinirbanor 1600 bojor porede Burmat geng sthapon oyede. Te siyen hitte oye? Burmat olode sekke aboddho sima, oboddho sima, oboddho sima loinei loi tara bhante banedon. Jemon mone gora jok, sora pani udok nimitto, udok sima, udok sima hotte olode pani, ami do prai hobor pei je iduyo prai dikko parapang, je hi nang hoide sora othoba bibhinno jagat se maja banenei banei bhante banadon. Ei siyan bana jene jeyo bibhinno bitorko suru oi jeye, Burmat oi. Jemon hi enne udok nimitto, udok sima gotte gele, orthat olode solila, orthat 3 mas uggo ritu pani probahito oi. Tao abar hidi ek adu andaj, orthat ek ad andaj pani thebo jiyan 4 mas porjonto. Ei senne probahito ekkan je dhara boi, ei se siyot hi nang hoide sima banenei banei, maja banenei banei, bhikkhu bole porisuddho oi. Sen hissu gora no pore, sammona gora no pore, ucchedo gora no pore, hissu no gojje gurinei guri, tui judi hi nang hoide, pani somoddhe jeinei je, maja banele paribi, no dudineo paribi. Judi hi nang hoide bana bana uda, pani, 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 sero hittedi pani holeyo siyan sima oi jai. Te ei je siman gora jene je Burma do, hiye forot gotton, hiye lungat gotton. Te amar binoy motabek olode forot senne guri no pare. Orthat olode prakritik bhabe jodi siyan jodi sora othoba gang oide oi, siyot paribe. Gai gai ole, prokriti bhabe ole. Ar manuje baneinei jodi goronde oi, siyot honodin sima no oi. Orthat siyot jodi bhikkhu banai, probarona goroi, uposot kormo goroi, kothin jibon danor, kothin goroi, ebong bhikkhu bano, uposot kormo goroi, hissu no obo. Ei se bitorkottun te ei gengor sristi oye. Ami je gengan ikkunu banei dibongi, banana suru gocche, iyen hoide boddo sima. Senotte boddo simar niyom kanun hi di? Mone goro jok ibe ei hi Binnama Songho? Binnama Songho. Ibe ekko village council age. Ei se village council-or sudur dige, orthat olode pottanit jindi jindi pot age. Ami jekke geng banebong, sekke pottanit manuj darogan tha puribo. Ami jekke sima banebong, e sekke hono bhikkhu sume no paribak. Ebong ei area bidire jodi hono bhante thande oi, tarattun chondo lo pore, chondo mane onumoti lo pore. Je bhante se Pama bhajabo olode, "Chandang dammi, chandang mehara, chandang me arochehi." Orthat dijon bhikkhu ye jene jei, se bhante bore jene jei, ho puribogoi, "Bhante, ami geng banebong." Te siyot te hobode hi? "Chandang dammi, chandang mehara, chandang me arochehi." Mui onumoti dongor, mo onumotiyan bhikkhu songhore bhante dagi ekka janei diboi. Te idu jekke bhikkhu songhor moddhe siyan hoi diba, se bhantebo te hiyongot theleyo, te gora fera goleyo, sekke hissu noi. Hitte jehetu iyan gram sima, gram simar moddhe Pama bhaja bidi agede, "Sunantu me bhante sangho", orthat bhante bhikkhu songho, manoniyo bhikkhu songho, mo hoda suno, songho jodi mone hoide oi, iyot ami age hoite geng elo, se gengan ami ucched guribong. Tumi jodi juru guri thagode oi, tahole ami iyan geng ijebe ucched guri parong, ucched guri paribong, iyan olode mo prostab. Orthat ami je Pama bhajabo mui Changma hoda dibo degongotte. Siyan olode gengan ucched guribar lai. Haron jonmo jonmantore alpaka baluka ganga anantani buddha jina hotte. Orthat Gongar balusor, jen iyot tomar Borgangor balusor, hi nang hoide Toijongor balusor, sumudror balusor, jodokkani balu age, sidukko bela Buddho utponno oye jeyegoi. Tahole Buddho utponno onar somoy ei pittimiyarot emon hono jaga nei je hetu utponno noi, orthat gyan no bana. Te senotte bibotti sima orthat olode jemon ekkan ghoro ugure arekkan ghor tuli no pare, sen gurinei ago gengan thele ikko gengan banei no pare. Te siyanore age bhangi fela pore. Ei se hoide sammuhona. Ei se sammuhona guri gurai jekke sima protistha guribi, gotte solat je bhikkhu jodi mone goro ei village council-o bidire bhante ekko bere bere hoda hon, tahole Pama bhajabo noi. Pama bhajabot hi lega agede? "Sunantu me bhante sangho", manoniyo bhikkhu songho, mo hoda suno. Manoniyo bhikkhu songho jodi raji thagode oi, iyot je ami ekkan nuo guri sima protistha guribong, iyan olode mo prostab. Tumi juru guri thele mui songhor onumoti age bilinei dharona gurim, ebong tumi jodi hoda hode oi, tahole mui tumi onumoti nei mui dharona gurim, orthat siyan mone gurim mui. Iyan olode mo prostab. Ei be olode Pama bhaja. Te ei village council-o bidire jodi ami indi Pama bhaja gotte jene je, jehetu ami jagan docche de dangor gurinei guri, se bhantebo ekkan hoda hole indi Pama bhajabo porisuddho no oide. Ei senotte olode gram sima bidire olode sudur dige siyan bondo gora pore. Bisungama sima hotte, siyan olode jemon hi nang hoide Burma protirud dejot guri paronde. Jemon mone gora jok, hatte hi gora pore sima gotto jene je age bhikkhu songhottun onumoti, bhikkhu songhottun direct onumoti potro lage. Dek degattun onumoti loi loi sorkarore se dorhastoan don don. Sorkare hi gore je tomar je ei hanungo hotiyan hagoj age, se hotiyan hagojottun ekkubare tax mukto guri dede. Orthat iyan icchettun dhuri kor mukto. Ei siyanore hoide Bisungama sima. Bisungama sima jodi oide oi, sekke hono bhantere mana no guribo. Bele jagan bele 40 fude, square 40 fude ami sorkare ekkubare dan guri de Buddho sasonotte, hono tax nei. Tahole hina hoide se bisungama sima judi oi, tax sara judi jaga paide oi, tahole hi obode? Hono bhantere jana no puribo, siyan automatic geng oi jaibo. Ortat siyottui hina hoide sammuhona guri gurai tui ar harore hama baja gora no puri, hissu gora no puri. Ortat bana bana sammuhona otidot judi geng thaide oi, bisungama geng judi thaide oi, bana sammuhona ortat olo ucched golle oide. Siyanore aro nuo guri protistha gora no pore. Ei olode simar niyom. Te ekko sima gorle hi lab oide? Sima hitte gora pore? Sima gorana lab oide iyan. Iggo bhikkhur poranan olode binoyo. Vinaya nama sasanassa ayu. Binoy Buddho sasonor poran. Binoy judi no thai, Buddho dhormoan tigi no thebo. Ortat olode binoy judi palande oi, se Buddho dhormoan tigi thebo. Jekke hoi hajar bojoro bidire Buddho sason sej oi jebogoi, orohot sunyo obo, jekke Buddho hoi ji, aro Anandore Buddho hoiye de, he Anando hotte, upoma dede, jemon sora jurit judi sob somoi pani thaide oi, hino ganganot o pani thai je. Ortat jekkettun dhuri bhanteun judi sil somadhi progga loi judi thande oi, jogodor moddhe orohot sunyo no obak hoiye. Tahole iyan olode, ei gengan olode ama Binoy Pidokor ekkan obichcheddo ongso. Ama ecche Buddho dhormoan dol de olode nititte, silotte, binoyotte. Mone goro jok, ikko MA pass manuj judi pode gade mot hei hai, gojje gojje thai, ugure sumi jan, se MA pass-or jenne mullo nei. Ama Buddho dhormoan o dol, lokottor dhormoan, dol dol hoda sunileyo, niti age hinelai, binoyan age hinelai, ama iyan dol de. Te senotte ei gengan olode obossoi ekkore obichcheddo ongso hobi olode. Ama hiyangonor judi madabo judi, madabo sara judi ami soli no paride oi, hina hoide at diyan sara jen soli no paride oi, thengani sara judi ami hongo oide oi, simanore ho puribo de, ekkore madabo. Madabo judi no thaide oi, hiyan ar ta hissu no thebo, porano no thebo. Todrup ei gengan olode amar Buddho sasonor porano dokke. Hittey, icche tumi icche balukko tumi bhikkhu songho dekko, icche hodokkani dan tumi golla. Ei danani onumodon guribar lai bhikkhu songho jori dorkar age. Se bhikkhu songho huttun utponno onde? Ei simattun utponno onde, gengottun utponno onde. Jemon jogodor moddhe mile judi no thedak, icche posaba jenne no olakkun. Todrup sima betito bhikkhu songho honodino utponno oi no pare. Te senotte icche sroddhaban dayok dayika, upasok upasikaun, jara icche idu uposthit oyogi, icche jehetu sima purpose-e, sima upolokko loinei loi onusthanan or, tahole icche tumi sima onusare, sima dan gotte, sima gotte, jonmo jonmantoror je punyoani oi, bekkani icche ei upolokko loinei loi moha punyoban obo. Karon Tripidogot hotte, ikko manuj jodi jonmo jonmantore jodi prottek din ekkan ekkan jodi lokkho bojor porjonto kothin cibor dano gore, prottek din jodi te sohosro koti bhikkhu songhore te songho dano gore, ebong te jodi sona rubo hiyong dinedi goda Jambudibo bidire chutto banene jodi te dano gore hotte, Buddho sasonor 16 bhagor ek bhag ono hotte. Karon ei genganot uggo bhante ekko utponno ole, hina hoide se bhantebo tar boyos porjonto hoto punyo guribo thik nei. Nijor do punyo gore gore, nijor unnoti gore gore, nije sil palebo, nije somadhi barebo, ebong manujo danani onumodon guri dibo, Trisorone protistito guribo, Ponchoshile protistito guribo, ebong opuroniyo, okolponiyo hetu utponno guri di parede, jibe olode kolponatit. Te senotte Buddho dhormo bidire jodi sres jodi punyoan thai, sreshto jodi punyoan thai, tahole ei Buddho sasonor odhikari rei oi. Jemon ecche ami mui jiyot jekke boi agong, sekke ene thoa don di. Jemon amar iyot sroddheyo Priyodarshi Bhante age. Priyodarshi Bhantere bekkune hodonde ama bhante, ama bhante, ama bhante hodo, ama bhante hodo. Tahole ecche te se sima jodi no thedo, ecche bhikkhu oi no parlo. Ecche jodi te sima no do, ecche ta ma bap Buddho sasonor putror odhikari oi no parlo. Icche ta mappun, ma bappun homma bhaggoban. Tara judi jonmo jonmantore judi enne sona rubo hiyong judi hajar hajar koti koti sona rubo hiyongo judi banan, choitto pagoda banan, ebong hajar bojor, lokkho kolpo bojor porjonto judi prottek din ekkan kothin chibor dano goron, guri prottek din ekkan ekkan kothin chibor dano guri jan, songho dan sohosro hajar bojor porjonto judi songho dano goron, Buddho sasonot putro dano 16 bhagor ek bhag noi. Tahole homma punyo sinde guri so. Tahole ikko jatkulottun, gitihulottun judi ikko bhikkhu oide oi, ma huledi sat purut, babo huledi sat purut, osombob bhaggoban on. Tara Buddho sasonor odhikari onde. Ma huledi sat purut je pan, babo huledi sat purut je pan. Tahole homma punyoban. Tui ekkan songho dan gurinei se sat purut honodin uddor guri nw paribi. Ekkan kothin chibor dan gurinei honodin sat purut uddor guri nw paribi. Uggo choitto pagoda gurinei sat purut uddor guri nw paribi. Ekmatro Buddho sasonor putro danor moha punyor phole sen ba oide. Ebong ei Priyodarshi Bhante, ebong icche ami je monchot agi, ama ma bappun, ama ma huledi sat purut, babu huledi sat purut, tumi je Panchashil lo, Trisoron grohon goro, ei joto ami bojor ke bojor je ini di, ma bappo te idu uposthit no theleyo, sidu jene je gaga lungibogoi. Karon ta pedo bidire se Mohasottobo jonmo oyede. Se te guri tullede Adi Brahma, sigunottun dhuri te prothom sikkha dede. Ta idu sob somoy jebogoi. Te senotte Buddho sasonor protirup dejot olode, Buddho sasonor judi gorot judi ekko puo jonmo oide oi, ji jonmo oide oi, sidu manuchchune hi goron? Jonmo onar sathe sathe bankot ekko account goron. Se account-ot hei no hei, protti din, protti maje, protti bojor tara siyot tenga jomei ton. Hittey se puobo ekdin 9 bojor obo, 10 bojor obo, hoito 12 bojor obo, 13 bojor obo, mok no lobar age porjonto ekbar tara Buddho sasonot putro dan goron, konna dan goron, ebong mile oleyo tara misila banei don, ereye hul guri don, ebong hi nang hoide osto sil, noi sil, sile sikkit, iye, dikkhai dikkito gurinei Buddho sasonot senne guri dan goron. Te ei Buddho sasonor putro danor pholani olode ek ekko gajo dokke. Ikko hugiye gaj judi lagacche oi, hugiye gaccho hoi bojor porjonto phol dibo? Ukko aam gaj judi lagacche oi, te hoi bojor phol dibo? Hugiye gacchottun aam gaccho punyoan bej. Hugiye gaccho bej ole 4 bojor, 5 bojor song dibo te phol. Ekko aam gaj judi gome dale judi phol dede oi, prai 40 bojor, 50 bojor, 60 bojor, 70 bojor, jemon mo Sorgopuri monot Pejaptolot uggo bor uggo aam gaj age, jadu aam, gere aam, sibe bekkune hiyej goronde 100 bojoror ugure oye. Ebong ami bibhinno jagat o degi, sot sot bojoror, 200 bojor, 300 bojoror aam gaj porjonto pai. Ei todrup, ei se putro dan gojje bhikkhubo judi, te judi siloban oi, proggaban oi, ebong te judi tar ayu judi lamba ode oi, te jedok din bajibo, tar ma babor ebong dayok dayika, ma huledi sat puruj, babo huledi sat puruj, ei se dayok dayika uni semba moha punyoban oi. Ei somotte Buddho hotte durlob, hotte durlob. Hi hi durlob hotte? Buddho utpotti durlob hotte. Sotdhormo srobon durlob hotte. Tar pore hotte manusso jonmo durlob hotte. Sotkollan mitro durlob hotte. Se prokar durlob hoye. Mono Buddho utpotti durlob hi hitte hoye? Sob somoy Buddho utpotti noi. Hiju hiju somoye Buddho utpotti oi, hiju hiju somoye osongkyo lokkho kolpo Buddho jonmo noi. Ei sekke olode prani sotto unor olode durbhogor sej nei. Buddho hoda jonmo, Buddho ole te Buddho dhormoani jani paronde, punyo hoda suni paronde, hintu Buddho utponno no ole dhormo hoda suni no pan. Sotto unor punyo paromit jonmo noi. Hi nang hoide, hi nang hoide nirban lam noi. Te senotte hoyede Buddho utpotti durlob. Durlob sobdobo olode lagon no pai, no pai. Jemon iyot tumi Ei jaro bidire tumi jodi hi nang hoide uggo jodi diamond jodi pode soi, uggo jodi moni pode soi, nei. No paide jinispanore durlob hoide. Ei senotte Buddho utpotti durlob hoide. Saddhamma sasana durlabha. Sot dhormo srobono durlob. Hitte durlob? Ekmatro sommok sombuddho pittimir moddhe jonmo ole te nije nije dhormoan janinei bahujana hitaya, bahujana sukhaya, bekkuno sugotte se dhormoan prochar gore. Prochar gurinei guri se dhormoan manuchun suk penei pei, moja penei pei, margo gyan, songsar chokrottun tara mukto oi paron. Tara srotapotti, sokridagami, onagami, orohotto phol lab gurinei guri ittun tara bidey loi paron. Siyan ekmatro Buddho dhormo desona suninei suni paron de. Buddho olode di dhoronor, ikko olode pocchek, ikko olode sommok sombuddho Buddho, ar ikko olode poccheko Buddho. Poccheko Buddho utponno ole tara nijene poccheko Buddho olode sot sot hajar hajar lakh lakh poccheko Buddho utponno oi paron. Hintu tara honodin tore dhormo desona di no janibak. Onitto dukkho onatta songga hoi di no janibak, trisona phol hoi di no janibak, ponchosil hoi di no janibak, ponchosil di no janibak, sigunore hoide bul Buddho, orthat hissu dhormo desona di no janonde tara. Bana bana sugi o, sugi o hoi paronde. Ei hi nang hoide danan onumodon guri di paronde. Te senottei sot dhormo, dhormo desona durlabha hoyede. Manushya jonmo durlabha hoyede. Manushya jonmo durlob hotte. He Anando, Anando jekke Buddhore pijir gocche, manushya jonmo durlabha hotte. Buddho upoma dede. He Anando hotte. Ei murobo anguloloi gudele nogo bidire hodokkani balu icche hotte, samanyo hotte. Ei pittimiyanot manusso jonmo lab goronde nokko bidire somede balu dokke hotte. Icche sinde guri sa, icche sinde guri so, icche ami hudukko manuj, othoso ei murobo bidire pigireyo hudukko lokkho lokkho obak, hajar hajar koti. Pigire bade aro puk, juk, bibhinno tijjok kit potongo agon. Sumuddurot so, panit tole so, nalat so, hudukko prani, bekkun olode sotto. Sigun olode tara jonmo jonmantore hi nang hoide tara gom hormo no goron hinelai manusso jonmo lab guri no paron. Te senotte hotte, he Anando, icche nokko gudene gude nogo bidire balu jedokkani somiye, sidukko manuj olode, manuj jonmo oyonde, ei sigun olode bana se manuchun hotte. Murobo emba murobo age, murobo je madi baluani age, ei sidukko olode durbaga manuchun, durbaga sottogun hotte. Manusso jonmore obohela no gojjo hotte senotte. Icche je jonmobo tumi manusso jonmo oyogi, icche mile oleyo, tumi icche tijjok prani hugur sugurottun no gom. Maje moddhe mile ole apsos goro, "Bhante, ah, mile jonmo oyonge hi duk, omoitto duk." Tui ta dukkan sa, hugurbo dukkan sa, sugurbo dukkan sa, maccho dukkan sa, tattun hi tui gom noi? Ei senotte Buddho hoyede, "Manusso janma durlabha" hoyede. Manusso jonmo sohoje oi no pare. Sot kolyan mitro durlabha hotte. Sot bondhu, kolyan mitro, somajje hotte, durlob hotte. Sot kolyan mitro hare hotte? Ma babo dokke, ma jegon pogunore no hene no hei haban. Osuk ole, bisuk ole, mui nijei dekkong mo mabore. Mui jekke osuk ong, "Mabo, mui indi jore girgirangor," hoide. "O Bhogoban, ei osukkan moi duai, mo bobore ekkene gom guri de." Tar mane olode nijor mittu kamona gurinei poror suk kamona gorede. Ei sibere hoide sot kolyan mitro. Sot kolyan mitro hotte olode nijo puo saba dokke guri tara seba, bei bono dokke guri seba, attiyo sojono dokke guri seba, nije jenne duk par, senne te duk par guri sinde guriba. Ebong sob somoi tar punyo kamona guri diba, mukto kamona guri diba, tare norogot harap jaga jebar lai te sinde bhabna monot 1 second, 1 minute-o te no guribo. Ei sibere hoide sot kolyan mitro. Te se serbo jinis olode durlob. Buddho utpotti durlob, Saddhamma savana durlob, Soddhormo srobon gorana durlob, tar pore olode manusso jonmo durlob, Sotkollan mitro durlob. Tale ei durlob jinissani hitte holo? Icche tumi durlob oiyo, icche Sotkollan mitro hoda hitte holo? Icche manusso jonmo oiyo, jonmo oi icche, tale Sotkollan mitro ami peye, icche Mizoram Bhikkhu Songho tomare icche Sotkollan mitro dokke, icche gyanor upodes dinei, icche toma hiyong guru bhantebo se upodessan jachai bachai gurinei guri, idu ekkan geng banele icche Binna Masor adamo manuchun choturputto dinei sahajjo gotton. Hi nang hoide ekkan geng banele iyot mui sil pale parim, iyot kothin cibor dan guri paribong, probarona guri parim, binoy kormoan guri parim, ebong ei genganottun Buddho sasonor putro danor sompotti utpotti obar toma hiyong guru bhante bo iyot te sinde guri dede. Icche judi bhikkhu songhoi, Mizoram Bhikkhu Songho ebong tomar hiyong guru bhante bo judi siyani judi tomare se sai judi no gotta, icche tumi honodin hobor no pela. Icche prai 60-70 bojor dhori nei, se chinta chetona nei, mono bidire nei hinele icche ama hiyonganit hono jagat geng nei. Tar mane ebar sinde guri so, ekkan mada hiye judi, madabo judi no thai, manuccho jemon te baji no thebo, attani, thengani no thele do baji thai, hintu madabo judi no thai, te jenya baji thei no pare. Ekkan bihar, gyan sima bedito mrito dhora jabo. Hittey sibe olode bondha dhora poribo de, baj dhora poribo de, baja dhora poribo de. Karon se jaga no thele Buddho sasonor hono unnoti nei. Jemon maje moddhe tumi jagare ho, ei jagat ei jaga je phol lagele jat hono phol nei. Tar mane Buddho sasonor unnoti, Buddho sasonor baribar lai iyan bana danor khetro oyede, Pocchego Buddho dokke oyede. Pocchego Buddho jemon mul Buddho, bana danor khetro, bana dan dinedi bhikkhu songho durottun ene onumodon guribo. Ittun jonmo obar moto senne kormo hetu no elo. Te icche je sima or, icche jehetu sima purpose or, icche jara dayok degan ubosthit oyogi, tumi ei je jaganor ami building, ei jaganor hi guri dibonge? Pani dali dibonge. Tomare data banebonge ami. Tar mane olode tumi icche dur durantottun eleyo, ei gengano bidire bhante ekko uposot gorleyo, probarona gorleyo, songho kormo gorleyo, ebong kothin cibor dan gorleyo, ciboran se prosarito gorleyo, bhikkhu oleyo, tumi olode Buddho sasonor dayok hijebe ubosthit obode, orthat data, Buddho sasonor odhikari hijebe. Te senotte sroddha, orthat sroddha porom dhon hotte ei uli uli. Sroddha hare hotte? Sroddha hotte olode Buddho dhormo motabek kormo, kormo pholore bicchej. Kormo, kormo pholore jodi bicchej no gorode oi, Buddho dhormoan sona pela pela oi. Sona mane bujo, duttan doi duai jodi, siyot jodi ekkena jodi se gurubo turubo pore hi no pare, todrup isen. Esenotte icche siman Buddho sasonor mada icche tomar poripunno obode. Ei hiyongan olode bihar arama hoide. Aram mane olode aram goronde. Tene than didi. Siman olode siyan oi je mul biharan. Ei siyan olode matrigorboan. Ebong tumi do ekkan hoda hoi dong, amar sigonottun dhuri muiyo sunnong, ami gengerade dikke, mo ma buyo hoto apsos gocche, mile jonmo. Sade hor, hoto dur mile, iyot ole jei no pai, ubot ole jei no pai, iyan no duri, uyan no duri, he mile jonmo hor ageyo, ageyo gore do. Sekke gengerade sola do, mo ma buyo some no pai, mui some biyo. Toledi jekke Tripitokko purinei puri sangoi di, mile no somebar hono Tripitokor bidano bidire nei. Boroncho aro tika unutika lega agede. Bhikkhu uggo banele jemon tar nam oi, jemon Priyodisho Bhante, Priyodisho Bhante, tar ekkan nam oye. Namo loge tar hi hudu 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 hudu, ye genganottun honna honna bhante elak siyeni bekkani age, bhikkhu certificate-ot. Todrup ei genganoro nam dede solat, jemon ama nam, mo naman Sandadika, mui morot kinale morodo nam mui. Hintu gengano naman de guri de, tika onutika bidire mile nam de guri. Te sene te ecche toma gengano naman ami thik gocchi. Hi tui de debon de? Madhuratta Bilasini. Tar pore ei hoyekdin age guri elong mui de siyan hudu. Hi adam elo de siyan naman? Dibili Bago, Dibili Bago iyan olode Chitta Bisuddhini. Mile nam. Mile. Gengan olode mile ji. Morodo name guri di no paribo, mile name guri de pore de. Karon milettun puon de. Gengano mile. Ei siyottun Buddho putro utponno obo. Senotte tika onutika bidire agede mile nam. Amar olode Buddho dhormo Changma uno bidire olode mile sumi no pare. Bekkani ugudu. Jemon ei toma bhantebo, hoito indi undi berar hinele iyot jam dega jai, jam jam. Mui ama Changma uno bidire bek jagat dekkonge am. Tale pijedi gocchong mui bor bor bhante unore hom de, Mongol Sutro godo bidire, hina hoide, a jam gaj hitte du? Hoide muiyo hobor no pang, ago bhante une gotton muiyo dum. Te mui Burma jene je, Thailand-ot jene je pijedi gocchong. Tumi Mongol godo bidire jam gaj hitte du? Te tara more bekka guri dile. Hotte tahole sun hon bhante. Icche pittimiyan jekke dhongso oi jebogoi, pittimiyan jekke ar nuo guri utponno obo. Tripidogot lega agede, prothom je gaccho jonmo obo, sibe olode jam gaccho. Ei somotte Tripidogo bidire agede Jambudvipa. Hono manye judi enne songhodan, osto puroskar dan goron, sreshto do bekkunottun ubar mone hoide noni, bego dangor bo, sigon do mullo nei de noni. Te senotte ei se Mongol gottot jamo agadon de. Tar mane olode bor magonde protikke ei Jambudvipor moddhe sreshto udu, dangor udu. Ei senotte jam gaj don. Te ami manye goronde jam, ami guride am. Bek udu. Changma unade. Manye goronde, pittimit goronde jam, ami guride am. Tale bekkani udu. Ami hinang hoide guride bhante ashirbad, bhante bhikkhu songho ashirbad. Asole protirup Buddho poribesh olode ashirbad shobdobo noi. Maga porede punyo rasi dan, punyo dan, bhante, bhante bhikkhu songho, tumi ami prarthona goritte, icche idukku bhante iyot uposthit oyogi, tomar icche jonmo jonmantoror je punyoani gojjo, goro, guriba, je punyoani or, obo, ei punyoani icche ama adamo manuchunore bhag guri dijo, more dijo. Ei punyor darai mui ei jonmobot o suk pang para, poro jonmot o suk pang para. Ei senere magona. Ami magide ashirbad. Tumi hola bhante, bhikkhu songho, ekka ashirbad dijo, ama paralleun ekka suge thei pari para. Hille agon bajine sai. Oloni molani, hoijon mola. Mije hoda noi, ashirbad honna di parede, ashirbad di parede, ekmatro Buddho parede. Je olode ek chokko notre, ek lokkho lokkho chokkrobal te dibe. Tumi adamo manuchune jekke bor magile Buddho idu, Buddho enjori ek chokkrobal sebo. Tomar kormo hetu age ni nei, suge thei pariba ni no pariba, dole thei pariba ni, degette o ekka ekka disturb age. Te Buddho tar mugo nisritto mani noi nelo obode pariba. Tar mane ekka bejal eleyo Buddho hodaloi tumi pariba oi gela. Ta ami bekkani olode ugudu. Tar Buddho dhormo bidire punyo rasi dan dena, punyo rasi bhag dena huttun sristi oyede? Tahole jehetu mui ecche hongor, ekkena picche jene je hoi dong, hitte iyan bekkunotte dorkar age. Ama Buddho, Gautam Buddho jekke punyo parami bodhisotto jonmo somoy, ek somoy uggo bebsayi ijebe jonmo oye. Te bebsayi jonmo oine oi, te duro duro jene je tara bibhinno jinis potro mal saman anine ani arek jagat bejon. Te ikkunu te bebsatte jebo. Bebsatte jene je gai gai do gom no lage. Ami ekka ole somajje no tulinei, ai mologe jei, ai mologe jei, senjore somajje gonne jei, abode bibode. Tar mane abode bibode somajje gotto goi. Te Buddhoyo bodhisotto somoy abode bibode ta somajjebore dage. Hintu ta somajjebo olode ta mukkore osombob dorai de. Hoi no pare loi de. Hoide mui do mo mukkore dorang, tologe jedung, bohut din porjonto durot ta puribo goi. Tui hogoi ja bondhu. Te Buddho hoide, "Thik age bondhu, mui hongoi." Te ta mukko idu jene je hotte, "Buji, to nekkore mui nejangor. Bebsa gurinei hiju lab ole to nekkore mui bak dim. Mo jibonor binimoye oleyo to nekkore mui to idu ferot dim bi." Te siyan jekke assosto, acchas gocche, peye, te hoide, "Thik age," hoide, "tui do gom manuj, mui mo nekkore to loge loge sari dim." Te Buddho dai jekke niyori sumudro podot jekke jadon, sekke sumudroanot hi nang hoide jahajjan ulle ullai bekkun mojjon. Hintu Buddho jehetu ta somajjebore jibonor binimoye ole tare mui ferot dim bi hoye, tar punyo paromi bole, ebong te ekko bodhisotto, jonmo jonmantore te punyoban, honodin te hi nang hoide harap punyo, harap kam no gore, gom ham guri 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 Buddho paromi puron gorer ijebe guri tara dijone no moron. Te tara sumudro iyet gajo hotta loinei loi ikko dibot, ikko siniye bidet tara huleyon. Hulenei hulei Buddho ekko sinde gorotte, saide sumudro dikke sumudro, manuj nei, jon nei, ikko te gorot kene jebo, te se side guri more. Te jekke se sidiyan gorer, indi Deboraj Indro ason didik, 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 didik gorom oi jeyegoi. Hitte gorom oyede? Ei pittimi bidire ikko mohasotto punyo paromiban sotto bipodot pojje. Dibbo gyane saide ama bodhisotto te bipodot pojje. Te hono de te jodi sahajjo no gore de oi, ta madabo sat khonde bag oi jebo. Te se ecche ene te manujor rup dharon gocche. Hoide, "Prabhu, ar tui hudu jor?" Ekkan nuo loi loi ejette ai, mane Indro raja sajine saji ejette ai se dippo uguredi guri. Lammi ahi, "Prabhu, tui hudu jebe?" "Mui Jambudip jembe." "O, ayo tui gai gai nahi?" Hoide, "Mo somajje uggo age." O, te hi hollo? Hoide, "Thik age, thik age, ai utti, utti." Te noganot tulli. Tuline tuli hoide, "Ekkana baccha kor, mo somajje bore dagon." Sibo honna hor. Te mo somajje dakki. Hoide, "Prabhu," hotte, "e to somajje bo udi no paribo hor mo noganot." Hitte to punyo, to somajjebot punyo nei, te sil no palai, te icche yo hinang hoide maj hana dorer, bana bana siyeni pet purai si guri ha. Omonyo tattun sil nei hor, mui tare siloban sara, mui mo jahajjanot tuli no parim. Siyan hone hoi, te ekko bodhisotto hoide, "Na," hoide, "mui tare sara no jem, mui ta mokkore hoda donge, hamakkai nejem." Te siyan hoye, tahole ekkan poddoti age hor. Onakale, otit kale, juge juge age manuchchune punyo rasi bitoron goron, ekjon ekjonore dan don. Tui tahole ho, mor jonmo jonmantoror punyoni, o bondhu, mui tore bhag guri dongor, dan guri dongor. Ei punyor darai tui sugi o. Siyan honar pore Buddho siyan hoye, te teyo sadhu, sadhu, sadhu tinbar hoye. Tinbar hoi ai punyoban oye, punyoban oi ai se jahajjano gurinei guri te tara Jambudibot firi pejjon. Se hoite Buddho protirudh dejot Buddho jara Buddho dhormalombi Tripitoko sikkha loinei loi amar, jehetu ama Buddho 31 lokobhumir pungkanupungo rupe jane, kormo khetron jane, hitte oye, hitte or, hitte obo, bekkani jane. Sei bicchej gurinei protirudh dejo manuchchune punyo rasi bhag donde. Orthat jonore jonore bhag donde. Icche jara tumi iyot ubosthit oyogi, icche tumi moha punyoban. Ei je gengan, tumi je prai somoy degong, bek degongni, hem, balu, cement thon di, he, madiyo thon di. Te tarar dharona ama Changma unotto pije ucchon. Tumi ei hemani hitte nejeba? Hono jone uttor di no paron. Hiye hodonde bhante debeda bele doran, hiye hodonde ban marile no dore, hiye hodonde hi nang hoide, suge sande gormo noi. Te dikkonge ama Changma une ebong Ami guride manye goronde jam, ami guride am. Bek udu. Ei protirop dejo idu hi goron? Buddho dhormalombi gengot hajar hajar bojor dhurinei siyan procholonon elo. Hitte procholonon elode? Se siman icche pittimittun alada oinei oi ekkan pobitro suborno bhumi obo, pobitro bhumi obo. Jiyottun olode bhikkhu utponno obak. Bhikkhu hare hoide? Bhikkhu shobdobo olode lobh, desh, moho hin je oi, tare hoide bhikkhu. Bhikkhu hoide olode je nirban dhormo nirod gojje, chittobore sunyo baneye, tare hoide bhikkhu. Sei iye hina lobh desh hin obalai se jaganot, jonmo khetrobo jaganore hoide lokottor jaga. Siyan lokik jaga noi. Lokik jaga hoide olode lobh desh jonmo oide jaga. Icche e ghor bide, tor bide ghor, pittimit jiyani agede, ittun bana bana lobho phul pudonde, moho phul pudonde, desho phul pudonde, siyottun no pude. Ei senotte olode 31 lokobhumi bidire sorboshreshto lokottor bhumi olode siyan. Ei je bhumiyanottun manuje judi siyan ragene rage, jekke sima ano jebogoi, se jinissani jekke goron nejebak, tarattun sinde gora puribode, lobhhin, deshhin, mohohin jagattun madi annyong, balu annyong, cement annyong, sil annyong, ei mo gorot annyonge, mo gorano lokottor bhumi ok, nirban bhumi ok, suborno bhumi ok, mo gorano lobh no thok, hingsa no thok, asokti no thok, mo chittoboro no thok, mo jibor chittoboro no thok, mo mabor monanodo no thok, mo nekkon na manano no thok. Bekkune ami nirban gami oi paribar. Tale ba sinde guri sode, ama samon ebek udo noi, manye goronde jam, ami guride am. Bek udo. Tale ei se mon manosikotalo judi anile, tumi je bor punyoan peba, siyan tumi no peba. Te se jaganot aro manye sona rubo ostro dhatu bibhinno hissu itte donde. Donde olode Buddho murti mui emono sunyong, Bhante, ama Buddho murtibo jibe, hitte jibe ye ostro dhatu donde. Ostro dhatu dinedi ama Buddho murtibo jib oyede, sobone degai di, je bor mage se bor pai di. Bhul dharona. Manye goronde ami guride am, manye goronde jam. Buddho murtibore judi tui ostro dhatu dinedi judi tui protisthapan gotte judi dan gorocche oi, jonmo jonmantore se manuccho ostro dhatu labhi, moha labhi on judi. Bana bana Buddho murtibo noi, iyan ekkan dhormo desona hall. Ei goranor hudiyot judi garacche oi, ei je jara icche ei goranot sona rong dode, sona dokke tumi sona parami punno obo. It balu cement dode senne toma punno parami jonmo. Siyan gurutto bujinei buji. Ei goranottun se genganor punnoan bej. Karon se goran jonmo no ole ei goran sristi no obode. Tumi mone gorode ei goran age, se goran oibo honde. Dim age na murgi age? Bodabo age na bela purubo age? Proshno eje de ni? 12 boro na 13 boro? Proshno no eje? Ei se iya proshno eje. Ei hiyong dangor na hi geng dangor? Gengan dangor. Siyot jonmo noi se madan, iyan olode hiyan. Ei hiyan ekkan ongo no thole hissu no obo, at ekkan no thole hissu no obo, theng ekkan no thole hissu no obo, leng obak, poranan do baji debo. Hintu se gengan olode madabo, madabo no thole hissu nei, poran nei. Te senotte iyot tumi jenne gorleyo, se genganot jodi jenne guriba settun dobol tumi enne hiyong jodi lokkho sohosro sonar o hiyong baneleyo, ekkan Buddho sasonor 16 bhagor ek bhag noi. Siyan age punyoban. Tahole ecche ami gorib manuj, gorib, gorib, amattun eto sombhob nei. Si jarattun punyo parami purene magede age siman goro. Siman gorana pore siyot judi enne gurinei dole banode oi, ei se punyoan ittun bara bej no obo. Sob somoi bej obo. Te somoy te somoyo bej, 10ta bajje. Tumi deri goro. Dhormo desona dede olode atte rubo motorcycle ande gear tuli tuli de bole de. First gear, second gear, third gear, fourth gear, fourth gear potte potte aro prothom gear ot eja pore. Bujo? Te somossa oi jebo. Te senotte itte jehetu sima onusthan oye, tomattun iyan sob somoi monot raga puribo de, hi nang hoide Buddho sasonor odhikari otte. Ekkan lokottor bhumir malik otte tumi. Te tumi hotta motta guri oleyo, ecche ekkana alsi gorleyo, bacche thiyo. Ar ekkan jinis, ama Changma-uno bidire se hachettan chorom age. Ami olode Panchashilo loi no jani. Trisorono loi no jani. Ecche oi hona bo sindi bo se gabujje mile song dekko. Bana pede, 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 pede guri agonde, bana ek dola oi agonde sigun. Bujo? Tara hono hobor nei. Ikko dibere dikko muodi bodo bodo gotte aro ekko noi yo. Bana mobile-ano sibi sibi agon. Ecchonde olode punyo gora. Changma bekkun se sigon gurodo dokke, bera prai jai dekkonge. Indi Buddhang saranang gacchami hobar indi rini jeba. Muodi hot sokkun undi. Sokku jana sade sade olode mona no jai ajibak, kuribak tagi. Tale punyo no peba tumi. Bujo? Panchashil loleyo. Indi hoide indi Panchashil long Buddho, panatipata veramani sikkhapadang samadiyami sokkun undi. Punyo pholani noi. Tumi hobor po, Trisoronar Panchashilor phol hi? Trisoronor phol hotte je ekbar Trisoron grohon goribo, tar nirbano biji bunana oide oide hamakkai de orohot obo. Hamakkai obo de orohot. Tahole se Trisoronor phol hotte hono manuj judi Jambudwipo bidire judi Buddho, Paccheko Buddho, Ogro Srabok, Mohasrabok soho hajar koti koti orohot songho, ama dokke kotito bhikkhu songhore judi siyongo habai 1 lokkho bojor porjonto Trisorono 16 bhagor ek bhag noi. Tiya lageni tomar? Aro hotte Panchashilo phol hi hobor pani tumi? Hotte hono manuj judi Jambudwipo bidire judi enne sonar ugure hiyong ba goda Bharotborso ta judi hiyongo banai, lokkho sohosro bojor judi prottek din hiyong bana bana baneyo jai, Panchashilo 16 bhago ek bhago noi. Ami bana bana siyongan dine osto poriskar guri seret di de daba. Panchashilo no loi. Kothin chibor dan. Siyen je kothin chibor dan judi hajar bojor porjonto judi ekkan, ekkan, ekkan goroi, Trisoronor Panchashilo 16 bhagor ek bhag noi. Tumi mone goro de, bhante une, osto poriskar hodon de, Buddho murti hodon de, dano hoda hodon de, bana lubi. Hintu tui ajol punyon phol de, tui do hobor no pos. Enne Buddho murti judi tui sohosro bojor porjonto uddishik chotto judi dano goroi, Trisoronor 16 bhagor ek bhag ono. Ami bana bana dano jinissani soge dano di. Oi tiya no lage, puje no lage do, mullo nei. Ajol punyoan siyan, Trisoron Panchashil, Trisoron gorana, bar bar ami Trisoron hitte dide tomare. Lokik Trisoron, lokottor Trisoron age. Lokik Trisoron to sob somoi bange de. Tui judi ekko iya podo hure ekko debeda ghor banei toyo, manye hodon de siyot bele salam gorle bele dan pai bele. Jene o debeda, toi do acchoro lulung, e bojor jeno, iye bojoro bade bhat pan para, ei Trisoron manye. Icche lokkho lokkho pittimi bidire Christian koti koti, Musulman koti koti, Hindu koti koti. Mui ami bana dibe, Buddho dhormo thik noi de noni. Trisoron bhangi, tar mane Buddho dhormo noi. Ebe hoide lokik Trisoron. Lokik Trisoron olode sob somoi bhangede. Tar mane olode tumi ghorot jeinei ami bichar no guri ar tomare. Tumi Buddho dhormo agoni nei. Senotte hiyongot ejonor sade sade Trisoron grohon goro, Panchashil lok hoide. Ei Trisoron grohon gurinei te Buddho dhormo banelonge, ontoto ei bidire age. Suor mone mone judi hocche du, iyen thagur eriye hulun, bede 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 gotton ne, bekkani noi hoda. Suor baba hoito. Orthat Trisoronno muhurte muhurte bhangede, lokik Trisoron sob somoi bhangede. Lokottor Trisoron hoide, Srotapotti, Sokritagami, Onagami, Orhot ole tara Trisoronno no bhange. Karon tara bekkani janyon de. Kormo, kormo pholani janyon de. Pittimir moddhe 31 lokobhumir bidire sotto jinissan janyon de. Arekkan hoi di jang tomare. Burma dhormo manuchchune goronde jam, ami guri de am. Ami ebong guri de Buddho bore bondona. Agedi agede arokko bor Buddho ami no sini. Sibe honna sinoni? Bot gaccho. 31 lokko bhumi bidire Buddhor obortomane sorbosrestho honna horbo? Bot gaccho. Tripitokot bekka agede, 31 lokko bhumi sorbosrestho ke? Number one, Buddho. Buddho no thele Buddho deho dhatu. Buddho deho dhatu no thele bot gaj. Bot gajor pore te uddishik. Ibe hoide uddishik sotto. Aro boro hoide Mahabodhi paribhaka sotto, Buddhor loge loge jonmo oyede te, Buddho pujjonto tara pujo gojjede. Dhyanotun udine ek sapta pojjonto bana bot gacchore te bondona gojjede te. Se bot gacchore onimesh dristite seriyede, kormo, kormo bol se gacchore. Bujo? Te ami sode bibhinno hi dikke, jemon iyot o dikkongu, oi podot toledi lamiyon. Oi aro Bibuli bag nahi? Dibuli bagot o dikkong toledi lamiyon. Te ei senotte potirod dejot goronde jam, ami guride am. Bek udu. Bujo? Prothom iyot olode pujoniyo bekti ke? Pujoniyo bekti olode bot gaccho. Second pujoniyo ke? Uddishik sotto, ei Buddho murti. Ei Buddho murti jodi ekko bot gaj jodi tui dole lagas, enne Buddho jodi sohosro lokkho bojore jodi uddishik sotto dan gore, ekko Buddho murti soman noi, ekko bot gajo soman noi. Ukko bot gajore bondona gorana loi, hajar bojor dhorine jodi Buddho uddishik sottore bondona goro, soman noi. Bujoni hoda? Abar jodi hotte Tripitokot bekka agede, ami bot gaj Changma hone osombhob habisi. Tumi hobor po bot gaj? Bot gajor dela habana mane guru kormo, Buddhor at theng habe para hoi disi. Ami Changma hone hone bejo habi de para. Bujoni hoda? Bot gaj, Mahabodhi sotto, bot gajore habi no pare. Joppai lagi no pare. Sonman sroddha gora pore sibere. Buddho dhatu toma hiyongot age? Nei. Thele te dangor obo. Ei Buddho dhatu hotte sennore upoma diya agede. Ikko bot gajor tole, ikko Buddho murti toyo. Enne rubo Buddho, cemento Buddho. Bot gacchor dela loi uguredi daga jeye pege pege agi don. Ah, Buddho bo no madabot pegune agi don. Te bot gacchor delan habi di, habi di no pariba. Bhante bo ole bhante bo pabot puribo. Dayok bo ole dayok bo pabot puribo. Karon siyot jehetu Buddho dhatu nei, ibe olode uddishik sotto, mane murtibo bot gaccho dangor, bot gaccho delan habi di no pariba. Abar jodi se Buddho murtibo jodi Buddho dhatu thaide oi, sekke Buddho dhatu thanar karone Buddho murtibo dangor oi jeyegoi. Sekke bot gajor dela ole ekka habi di paribo. Ei senotte amattun Buddho dhormo hode gele basic foundation ani jana poribo. Henne boja poribo jana poribo. Tar pore hennore Buddho bondona gora poribo jana poribo. Ebong henne gurinei Ponchosil lo poribo jana poribo. Huban sreshto, huban dangor jana poribo. Jemon hina hoide, tumi hi, tui hado ugure thaj, bappore tole ragebe? Tui hina hoide ugure pakka building-ot thaj, to bappore hi bhanga ghorot ragebe? Tui jodi sotti jodi babor sontan oi thacche oi, haron sroddha ekkan age. Mo bappo jonmo no ole mui no olungun. Mo bappo ecche no habele mui dangor no olungun. Mo bappo sin no bidido mui edokkon mollungun. E todrup icche Buddho jonmo no ole, Buddhang saranang gacchami, Dhammang saranang gacchami, Sanghang saranang gacchami hon no pelongun. Icche thatte trisoronette nirbanor bijibo te sare dijiye. Icche thatte mui lokkho lokkho jonmo jonmantore obabhin guri thei parim boi. Har obodan? Buddho, dhormo, songhor obodan. Ei se thebo tomattun gaga. Te hono tumi jodi mone goro de ei pakghor tuliba, ei tuliba, tumi istik guriyo, tomar age punyoan hokke dorkar. Manusso jonmo durlob, hokke moro thik nei. Jiyan age bor punyo, siyan guriba. Pakghoran bhanga janga oleyo bajibo. Bhikkhu thebar lai jaga thaga pore jene jene, ei ami no agi, pojje ledei pedei, ami hi ghum jei no pari de, pajje dol te pajje. Obo, hintu siyan no thele mada bhanga. Age tomattun, tumi jodi prokrito jodi icche dhormo hodan buji paro de, siyan age gora puribo de. Bujoni hoda? Iyeni olode jene jene paribong ami. Ecche dhormo desona hol, paikhana ghor, paikhana ghor, je pai agibong, hi hi osubide nei. Hintu siyan no thele mada ona. Orthat Buddho sasonor utpotti kendrobo nedi, poran goran nedi, ei siyan. Ecche osombhob tumi punyoban, bille tumi siyan pani dallo ebong aja gorong Trisoronor pholani hor peba, Ponchosilor pholani hor peba, siyot Ponchosil lodeyo sokkun hadine hadi. Ontoto mui tomare iyan onurot gurim, enne punyo hola no sajjo. Ecche judi Thailand, Laos, Cambodia do harahari baje lakkun. Bujoni, harahari baje lakkun di, mui gurim, mui gurim, mui gurim golakkun di. Ecche ami punyo pholani hobor no pei nalai, se obosta oye. Te jai hok, moro time an jalloi, mo bhante une olode guri time seje than. Dhormo desona diye ele motto porana sigut sigut gore. Inde hakke guribo sak, hakke manujore se se dhormo hodani hoi dena, porananottun nigile nigile mui bipodot puri jangoi. Te jai hok, sokkun hado, molok ola hodo. Jehetu icchong aro homole thik nei, ei parim holeyo bul obo, ei no parim holeyo bul obo. Bekkun olode gedi mitro dukki, ebong aro sobchaite bej sobhaggoban mone gorong, ecche ama Priyodarshi bhante ma babore lak pelung mui. Haron tara olode dijon Buddho sasonor putro dan sasono odhikari, ebong ecche jara attiyo sojon nicchu, bekkun tumi ecche bhikkhu songhor odhikari. Tar mane olode ama Priyodarshi bhanter attiyo sojon mane ama bhikkhu songhor attiyo sojon, ama ma bap, amar bon, amar bei, senotte ekkena alada sip puronan bej ecche. Te sokkun hado, jendi jendi no jeyo. Oi, picchedi gabur mileun, tomare seyo, mui tomare sinong. Ho, molo ole ho. Bhante, sangho, ecche mui pindodan, Ponchosil, dhormo desona sunyong, bibhinno daniyo samogri dan gojjong, songho dan gurinei je punyo or obo, ei punyor darai jodokkon nirban lab no gorong, dhormo chokku, dhormo gyan thenei, siloban oinei, obab onoton no thenei, nei hodan hono hale, hono jonme no suninei, porom suk nirban lab guri parong para. Ei punyoani 31 lokobhumir bekkunore song guri bhag guri dongor. Ei punyor darai bekkune suki odok, dukkottun mukto odok, nirban labor hetu ok, nirban lab gottok. Mui Buddho idu, Dhormo idu, Sangho idu asroy loyong. Ei asroy sara mor onyo hono asroy nei. Trisorono idu mor ayu, poran, sorir jodokkon nirban lab no gorong, dan guri dongor. Mui iho jonme, otit jonme bul gurinei, janinei, bujinei, no bujinei, Buddho idu, Dhormo idu, Sangho idu, ajjuno idu, ma babo idu, 31 lokobhumir bekkuno idu bul guri thele homa sangor, homa sangor, homa sangor. Sabbe satta sukhita hontu, jogodor bekkune suki odok, dukkottun mukto odok. Sadhu, sadhu, sadhu.